Hæ, takk fyrir að horfa myndbandið mitt og takk fyrir að taka þátt í forvalinu. Ég er búin að vera bæjarfulltrúi fyrir Vafki í 8 ár og þrátt fyrir að ég er alveg sannfærð að það er mjög gott fyrir okkur að fá nýtt fólk í forystuna, þá langar mig ótrúlega mikið til að vera með á listanum. Þess vegna vildi ég að taka þátt í þessu forvali og ég er svo sem ekki óskeftin en sérstöku sæti, ég vil bara gjarnan fá að vera með, taka þátt í nefndastarfinu, halda áfram að vinna þeim málefnum sem að ég brenn fyrir, sem eru loftslagsmálin, kannski fyrst og fremst íbúasamráð og mannréttindi og sérstaklega með tillit til minnihlutahópa. Þannig að bara takk fyrir að taka þátt og ég vona að ég fá einhvers staðar sæti.